Tini sangrong salo 47 Ambasa bai khopjak Brindajoy kami under Pochim Nalisora o Tipra Mothani Greater Tipraland Awareness panda songjakha. Pandao phaiwi manjak phaikha TTADC haphangni Education tei PWD ni EM Chittaranjan Debbarma, manjak phaikha Captain GS Rathi, YTF Dhalai District ni in-charge Paritosh Debbarma, ICC Dhalai District ni Chairman Komolson Halam, Vice President Milan Kanti Debbarma, YTF ni Block President Sotranjan Debbarma akonsong. Nai tongdi Joyati khe Tiprasa Exclusive. Chini bwskango bo norok saimano, election phainai 2023 o, BJP dol ni bo phainai, CPM ni bo phainai, Congress ni bo phainai, rang kwbang kwbang tubui phainai. Hingke borokno bisas ta khaisidi takhuk bukhukrok. Chwng kwbangma bosorno chwng naikha CPM no bo, ek lagatar 25 bosor, oboni swkango 10 bosor sason khaikha, phiyaba chini tongmung kisa phano swlaijakya kho. Chwngno thansa khaina bagwi bubagra joto jagano thangwi prochar khaiwi tongo. Ani borokrok thansa wngbai sidi, 23 o Bidhan Sabha bo phainai, o Bidhan Sabha o chwng thansa wngwi vote chwng riwi Tipra Mothani chini chair o phai achuknani bagwi oro parani chini Ninda Manik Molsomno boni chair o phai achuknani bagwi ang kobor. Media person rokno jotono hambai. Oro Aichuk Pohor colony o chwng phaimani hinkhe Greater Tipraland Awareness Campaign. Tai to time kwtal khlai sanai, kwtal kwrwi kwchamno. Greater Tipraland nango joto nuichi Tiprasa dophano mwthang toninani hinwi. Omo manya hinkhe chini kwpalo dosa tongo. Aboni bagwi sanani muchungo Maharaja ni yapri bai chwng thansa baksa wngkha, thansa baksa ma tongnai, manya sak. Hinkhe oroni je tabuk je lukurok tongmani, o lukurok jotono Maharajani o yaprino chajago, borok hamjago, baksa tongo, baksa tongnai, borokni swmai tongo. Tabuk election phaikha, kwbangma borok phemlokna bagwi phainai, rang phunuknai, mai phunuknai, lama rinani hi sanai. Chwng jotono sio, thangnai 73 bochoro tamo tamo chwng mankha. Jotono kok kaham kaham sai thango, chini dophano unnoti khlainani hinwi, samung rinani hinwi, kintu dopha uklok phaisingo usrui tongo. 73 bochoro dopha o jorao phaisok paikha, tai 75 bochoro dopha bwswk uklogo sogoinai, thansa khlaiwi jodi chini manthaino chwng manya khai, thansa ma tongnai. Chwng thansa tongkha khe ADC thansa khlai tongmani bagwi manma haino Greater Tipraland bo chwng mannai. Omo chini poito, Bharat Sarkar chwngno salsa ya salsa chini kok khwnanai, chini kapmani khwnanai, chini uansukmani no khwnanai, chini khorang khwnanai. Omono sanani muchungo. Hambai, khulumkha. আমাদের সঙ্গে আমরা 60টি বিধানসভাতেই লড়াই করব। সবখানেই আমরা, যেখানে এসসি সিট আছে, সেখানে এসসিদেরকে আমরা দেব, যেখানে ইউআর সিট আছে, সেখানে আমরা দেখব ইউআর যারা ক্যান্ডিডেট আছে, তাদেরকে আমরা দেব। এটা কিনা বলে, কনস্টিটিউয়েন্সি বা নির্বাচনী ক্ষেত্র যেটা আছে, সেই এলাকার লোকদের সঙ্গে সলা পরামর্শ করে তাদের মত নিয়ে আমরা ক্যান্ডিডেচার সেখানে সেট আপ করব। জাতীয় যে দলগুলি আছে, সেইগুলির মানে একটা বার্তা হচ্ছে যে আপনারা নাকি তাদের সঙ্গে যাচ্ছেন। কার সঙ্গে যাচ্ছেন? অরিজিনাল মানে এটা কি কোনো সিদ্ধান্ত কি গ্রহণ এখন যদি জাতীয় যে রাজনৈতিক সংগঠনগুলি আছে ত্রিপুরাতে, তারা যদি নিজেদের থেকে বলেন, নেতৃত্ব যদি বলেন, তারা সবাই যদি দাবি করেন যে আমরা কারো না কারোর সঙ্গে যাচ্ছি। আমরা তো এখনো ঘোষণা করি নাই কাদের সঙ্গে যাব, এক নম্বর কথা। দু নম্বর কথা হচ্ছে, আমাদের মূল দাবি গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড। যেই পলিটিক্যাল পার্টি বা জাতীয় রাজনৈতিক সংগঠন আমাদের দাবিকে লিখিতভাবে আমাদের সঙ্গে সমঝোতা করবেন বা লিখিত, কি না বলে এটা, লিখিত দেবেন, কি বলে, এগ্রিমেন্ট করবেন, রাদার, আমি বাংলা খুঁজে পাচ্ছিলাম না। রিটেন এগ্রিমেন্ট দেবেন, রিটেন এগ্রিমেন্ট করার জন্য প্রস্তুতি থাকবেন, তাদের সঙ্গে আমরা যাব। তা আপনি কি মনে করেন যে রাজনৈতিক